Meic guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna ai Huayney Guang Ruangmei rui New Hope Ministry International khin swna meic guayna ta neihlamei le kazauhna kumna thunriulou tuang the. Kumna asei hei ni New Hope Ministry International tuang kalun lung swmei online weekly worship service hei kumna nai dana bam the. Kumna mi khou hei aniu tuang executive director swna bammei Pou Reverend Doctor Daisok Panmei kamei ruina pary gaychamv hei kumna phungc guanglou dat puni. Kumna kamei hei United States of America khou senior pastor swna Miami Baptist Church khou kumna phungcna bam e. Kumna kamei hei Ravguangc tuang simrui khou mpeyna swsuina sw bammei khat the. Kumna kamei ruina Colossian 1 tuang 16 khou tei ruina lou patna Ravguangc le kathanc kahow danmei twmei tuang latdyn bangc khou kamei ruina ravchuina raclou puni. Kumna ntaw hei nchumei ganv the, kandih bam azuh khou mpeyna nchumei ganv the. Tamenglong bam kan diu, Senapati bam kan diu, Korea, amei thei Delhi, tabui bui bam khou mpeyna nchumei ganv the. Aniu rui nzianmei Pastor Daisok kaniw ruina bammei bam khou hei mpeyna nchu e twna sa e. Kumna da gut rui kai lana mpeyna nchu sina bam e. Kumna bam khwan sini mi tei galou laki kamei ruina pary hei chamdan chuina aniu khang chamdanlou bam the. Mi tei kamei ruina aniu khang ravlum gun gulou puni twmei nuh machun khou meic guayna king chuina kinglou kho twmei tei aza ruina kumna karianmei tuang the. Kumna tingkum kathanc 2023 tuang tingkum kathanc tuang suaihiam khatni neihla zaeng gaymei tei meic guayna khou kailoumei sw diu o. Kumna meic guayna gaychamv hei kumna king chamlou diu khou thuanc ku the. Neihlamei salam rui mei mathiuna ta thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Sei hei ni Ravguangc ruina aniu khang kaganv gaymei katuang lat ta mata khat sini kadaw nchamc khang kaganv tiilou bam khang ta thuanc ku e. Khatni sei hei ni ruina mata khat sini dimlou nimei tuang latpy hei thu, ramh guay kathanc thau nimei hei Ravguangc khou ruina kathanc thau khang sw khou, khatni Ravguangc khou ruina kahow ni de twmei tuang latpy khou aniu dim cham khang swlou khou, Ravguangc tuang lat bam hei gayna gut de tiki thu kadai swna Kolosiamei kadum 1 kariang 16 khou ta hyloumei tei kumna paulouna aniu mathang mathang ta kai zauc khang sw khou twna ning the. Kumna hylou e, kalam thu tingpuk kandih khou nai bammei, howmei, how makmei, ramh katana guang bam paeng guay, pumtan guay, dih sinmei guay, khatni ngamv guay kazauhna kapaan rui khatni kakhang rui damclou the twna heikumna nthanmei lat khou heikumna hylou the. Nzianmei nunc guay le, aniu hei tingkum kathanc patmei a sat mak ge hapta khatna di e, heikumna ntaw hei aniu ruina lat than kazauh kazauh kumna kabam kabam khou thanna bam hei tuang the. Hei kiu thu tukumna sei kum, tingkum kathanc hei kalingna kathanhmei tuang kum kiu tukumna aniu tagu ngam ni, ai rui tabui ta ni, Ai tei tabui thangc tat ni, tabui tuang swbui tha gay ni twmei tuang hei, panty tuang latthan, heikummei tuang panty tuang kabo, heikummei tei latthan hei kazauh kazauh aniu than e. Kadai swna ganvsaekc rui na ai lungc pat bammei tuang panty hei tabui khang si cho, kum tei tabui taanc tina gay puni cho, chabuan chaniw rui na ai UPSC thau ta gay puni ni, doctor ncham ta gay puni, engineer sw ta gay puni, tabui sw ta gay puni cho. Heikummei tuang latthan kazauh kazauh panty tuang, khatni panty tuang kabo, ai puan patmei hei tabui khang si cho, tabui taanc khang si cho, ai hei tabui khou rui guang cho, tabui thangc tat tat ni cho twmei tuang latthan kaguay hei, heikumna thanna bammei ganv e. Heikumna aniu rui na thay e. Mei tuang latthan azuh guay hei kabam kanei, heikummei ta kathiak kanei khou rui na, heikumna lat hei dawlou datmei ni kumna nai e. Maansei gaymei rui na, kamei rui ningmei, kamei rui chwnmei, kamei rui kahawmei, karana ningting khou rui na mi tuang latthan guay hei daw pat dat khang sw e. Hei kiu thu ai rui kahawmei thu sei kum hei kum ni the, ai rui tat nimei thu hei the, ai rui tat nimei thu hei the, heikummei tei panty hei ai rui ningmei thu hei the, panty tuang kabo thu hei the, heikumna ai rui ningmei thu panty hei kumna, heikum khang khung the twna aniu hei dungc pat dungc karamei ningmei, meic rui chwnmei khou rui na kumna latthan hei daw khang sw e. Heikumna kum nganv khou akai kakhun rui na kumna ta apui apu rui kakhatmei kahawmei tei hei the, kumna hei the, layna tat ni the twmei pu kummei ta aram khou atuang ganv sw ganv thay nunc rui na kakhatmei kahawmei tammei hei the twmei pu. Ai, kara rana katuang chwn, kamei rui ning patmei, kamei rui na kahawmei, agunmei azuh guay kara rana tuang khou rui na kumna latthan guay hei daw pat dat khang sw e. Hei khou aniu rui thay e, mei guay ta thu aniu hei nthan thiak theng a kum tini twmei tuang ram ga ke duanc pat duanc ka kum khatni nuh e. Heikummei za tei panty, heikummei za tei, heikummei tei aniu rui kum nimei za de twmei tuang hei damc pat damc gutmei tuang na de. Nsi singmei tuang mak ge. Heikumna aniu rui na tammei kiu, kahawmei, machunmei kiu guang tang sini mei ta thu mata khatna de. Panty tuang lam kathuk thay nimei kummei ta latthan azuh nai bam gaymei guay hei, ta hei kaling a dawlou dat nimei bam khatni pu hei thu khatna de. Kaipouc Ravguangc, ramh katana ta damcloumei pu Ravguangc khou rui na ramh guay hei kahow khang kage nai e. Ntau hei Bible khou rui ni sa e, meic rana rui na, meic rana khou rui na nkhaloumei, mphangmei tuang khamei thu ramh mak ge. Kaling a thu aniu tuang latthan guay hei thay nimei hei, tukumna thay ni chau tu di tha aniu tuang chwn, aniu rui na kahawmei, aniu ningmei tammei kaguay hei lou luak keylouna, back twlouna Kaipouc Ravguangc ramh katana ta damcloumei pu phay pa khou lamlouna, aniu khou ramh khat chimang karaeng nai lana, Ravguangc rui na chwnmei tabui chau, kamei rui tammei tabui chau, kamei rui kahawmei tabui chau, tabui sw twna aniu ti hei damclou tuang chau, aniu rui na ta nimei thau tabui chau, aniu tabui thangc ta ni chau twmei tuang kaguay hei Ravguangc phay pa khou lamlouna kakhwan ta chu bu kang khou latdaw nchumhmei kathuk kalik kalingmei ti thu Ravguangc khou na rui na aniu chu pun the. Heikum twna ramh guay hei kahow nimei hei Ravguangc, ngampari ringpu Ravguangc, ramh katana damcloumei pu Ravguangc khou rui na kahowmei hei nchumhmei, lat hei daw nchumhmei tei, kalingmei tei lou tow puni twmei ta hu khou salou ni. Kalam khou ta aniu rui na thay the, Bible khou, thaureymei tuang latrik khou tei, reyliangmei lat hei ni Ravguangc de. Thaurey khou Ravguangc nai bam khwan e. Ramh khat sini mak bammei ganv khou Ravguangc tu nai bam khwan the. Heikumna mi tuang Ravguangc rui na ramh katana tingpuk kandih hei damclou tuang the twmei tuang Ravguangc, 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 Ravguangc rui na kahowmei khatni Ravguangc khou luailoumei ta aniu the twmei ta thay the. Heikumna kahow rey khou thu Ravguangc nai bam khwan e twmei tuang kumna, kum zaeng khou na Ravguangc khou aniu rui ramh kathanlou nimei, tam nimei, tagun nimei, aniu tuang latthan guay dawlou nimei hei Ravguangc khou na rui na kahow khang de twmei tei, sei kum tingkum 2023 kahow nimei tuang kum khou hei Ravguangc khou rui aniu ramh guayna kahow khou twmei hei hu khou salou ni the. Hei kiu tu gay the. Ravguangc khou kahow nimei kiu bui thiak khou kahow ni tha, tukumna kahow ni tw thu, kathiak gay nganv rui nai bam khatni nuh de. Ke kalam kanei kathumhna kha aniu dui duina kha zauc khou, reyliangmei thu, ramh kathanc, ramh kahow nimei ganv khou, Ravguangc khou ramh kahow nimei hei twmei thu, aniu hei repentance na English mei lau khou samei tei, aniu tuang paap kaguay, nsuanmei kaguay hei Ravguangc khou kalau khang kage nai the. Ta kamei kum khou aniu rui na malou kamei, sa tuan sarilou kamei, tuan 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 rilou kamei kaguay ni tei, aniu phunc palana Ravguangc khou aniu khuak chwn kaina kuaklou khang naimei tei, kadaeng khou guangmei tei, hei tei reyliangmei taanv the Ravguangc khou kahow nimei. Hei kiu tau hei kuaklou khang naimei twmei hei mazi khang na kha kuaklou ho, Poubauhmei kuaklou tho twmei ta ramh e. Aniu hei kalummei ganv khou Ravguangc daeng khou kuaklou khang naimei ganv khou, ai rui na taanv mak taanv rui kamei thayna thay mak taanv lou kamei guay ta kuaklou thona kumna, aniu hei kum ra ni the twna chamlou, Bible khou ni kumna kuaklou khang nai ni the twna twmei tu hei ta muang sana rui kumna sa ra e. Tiki muang sana rui kuaklou thona samei ramh e, lungning ching ang rui na kuaklou tho, ai hei ai karaeng the twna paap lwn ta thayna, kararana katuang paap lwn ta thay sik sing sing a, ai zak the, kahaw mak khe, si the, hei hei gay mak khe, kuaklou tho twna aniu Ravguangc khou guangmei tei hei tan thukmei e. Muang sana rui kuaklou tho, lungning khou thu tabui, tabui ta rui tabui katuang paap lwn si thay mak nga nai bammei tei thu nsa di the. Heikumhmei zaeng khou rui na aniu hei lu the, suaihiam sing khat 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 swna phu o twna lu ni swan e. Mei ta kumna aniu tuang paap hei ni khat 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 swna phuna kalwn thayna, as ramh ning khe, si hak ning the twmei thay than thiak theng a, ai lat ning the ni, si ning the ni twmei thay biak tw lana, mei tei Ravguangc hu khou akhat khat khat swna phunc pat khang kage nai e tw tuang the. Ravguangc khou khuak chwn kaina kuaklou khang naimei hei aniu rui thay e. Guangc David hei ni paap key the, Bathsheba ta lungcmaanlou the. Hei tangv tei kaganv ta rih khou ndiulouna thei kan the. Mei khou ta kamei katuak si the. Tiki karana kariang guang dana, nchumh khang karana kariang guang a, katuang paap lwn how mak nga taanv kan e. Hei ki thu kum bo kamei rui kakhanna, thow kua ru, maansei nguamei hu khou, ntumei khou rui ta paliu tang tang a duilou bammei tu ani zan tei pum tei naimei di ki, hei tu kasa di the. Mbu lana guang di ki, tu dat kan. Heikum lana guang kha rui na, katuang sipai ta rih bam khou ndiuloumei tu kasa di the. Atuang marana mak ge. Ring a guang dat pui ta gay the. Theipui ta ni ai ram ama rana mak ge twmei tuang guang di ki twmei tuang kamei rui tuan pat tuang khou na katuang paap lwn ta thay mak nga bam bam khwan e. Hei ganv khou ta Ravguangc rui na tau hei prophet Nathan ta zay tha lana, hei Nathan le, hei pu hei kamik tian hei katuang paap lwn si thay mak khe. Nchian thau rui thu katuang paap lwn thay khang nang sa di tho tw khou, aniu rui thay the pari ta. Nathan kaniw tuang riak hei ni aramei riak luimei twmei ta, Americamei riak le bai the. Twmei thu, ta kaniw riak khou tu, ganv sw ganv thau kummei tei, guang nunc khou tu direct, tu e English lang rui ni direct sanzup phu ngam mak ge na, kaniw zauc khou, nang kumna lungcmaanloumei ta paap the, hei ma, kaganv ta kumna swluaimei ta ni paap the, ramh the rui na, kazauc thu sa kungmei za the. Aramei ni, heikumhmei thu, maansei zauc zaucna twmei za ta, hei niw tuang riak khatni nai muaymei za the. Aniu America khou tu cha, nzup phu de he. Ganv sw ganv thau ni pastor ni thamei lat ni tu nang lat hei kum the si, nang kum the, nang Bathsheba le zip ning the, lungcmaanv ning the, kaganv ta swluai ning the, kum the mi zauc khou nzup phu thamei ram dui. Khou tu, ki tu aramei le hei Jihudimei ram tu ri, bammei the, nkuayna sa e. Heikumna prophet Nathan rui, aguang David khou guang sa dam ke, lungcgaymei pu lam khou rui sa ta. Lungcgaymei pu hei nai bang khou nai tu e, lau ziu ziu guay guay talui tham gay guang adu ada na gaymei pu the. Tiki katuang, tau hei gin, katuang gin guangmei ganv khou, kainingmei tuang lau ziu tei lou lana ki kanei, howna ki kanei, twmei tuang pari hei rou tu David hei, o, hei thu alam khung de hei ke, ata sa bam de hei ke, atuang maran de hei ke twna ning pat lana karana khou tu rana, katuang paap lwn thayna ai lat ning the, si ning e, chumh makmei tuang taanv ning e twmei ta kamei rak pat dat kan e tw pala re. Hei khou ta thu kamei hei Khuk sun kaina Ravguangc khou kalung kan the katuang kapap tei, hei tei, hei tei, hei tei mei sauna, hei tei kuaklou tho, ai lat ning the. Akhou neilou zaeng gaymei rui tii padiklou da ro. Tingsaengzaeng ring nimei tuang chwn, ram gay tei, hei tuang ram neilou ta akhou tiguanglou da ro. Alungc khou nang tuang bumaengc bam bammei hei akhou rui tiipat dat mak nga. Hei tuang bumaengc rui na atuang suanmei guay, atuang paap guay hei tinsilou dat khang akhou rui tiipatlou dat riu twna Ravguangc hu khou ngalanna kalum kan e. Mei ta kumna aniu rui na, kapaap kapaap kalau khou Ravguangc paap kuaklou tho ram tho. Aniu thu aniu rana paap kalau khang mak ram tu kai ning lou gaymei tuang mi swna, swnrey tuang paap si kalau zing kalau zau kalau ni the twra timei thu, aniu paap lwn thay mak nga kuaklou o tw bammei rui gaymei e. Kiu thu, tingkum kathanc Ravguangc khou rui guayna kathanc kahouh khang tu ti thu, karana katuang kapaap kapaap lwn thayna, kapaap kapaap ta khat khat swna, phu lana, thay lana, Ravguangc hu khou ngalanc guang lana kuaklou khang naimei tei, nthukmei the, reyliangmei the, Ravguangc khou rui kahouh nimei twmei tuang taanv hei, karana katuang paap lwn thayna kuaklou khang naimei tei, reymei the twmei tei kum saloumei e. Kaneimei khou, aniu rui na, Ravguangc rui na ata damcloumei tabui khang, athau tabui, ai tabui hang ta dat ni twmei tuang Ravguangc rui na kahawmei chwnmei kiu, sa kam kumna aniu rana aniu ta damclou tuang ramh ge, Ravguangc rui damclou tuang de. Aniu rana aniu ta dam ti mak tu ai nai bammei tabui khang twmei thay tuang mak e. Ravguangc na de. Hei ta thay khou tu tei thu, kamei rui na, kalat, Bible, katuang lat kaguay hei aniu kathay bu kan khou, tiningtowlou dat puni, thay mbu puni, kumna ramh guay kahouh nimei hei kalat khou rui na, Ravguangc khou rui kahouh nimei twmei hei kalat hei, aniu kathay dat, kaluaimei tei, mbuna kathaymei tei, Ravguangc khou rui kahouhmei tuang taanv akhat the twmei tei kum salou ni e. Ganvsaekc rui na kakhat mak khatni nunc guay hang guang ta, Pastor lou ai thu thei kum ta ni Ravguangc tuang lat thu kaganv kathui kathay da ni, ai thau reymei tuang latrik khou rui na, ndauhloumei latrik phau pung ngam e. Na ning bam khatni nuh e. Gay e. Nang rui na thei kum ta thau rey khou rui na, thau reymei latrik khou rui na ndauhloumei phau ta poulou ngam kamei tei gay the. Seiluan ta khat mei ta khang sw si mbu khou, poulou kamei tei kathay min gut da khou, kathay min na tabui si nai cho ni twmei tei aniu phu gu khang kage nai. Nang rana ni kathay nuh e, kakhunmei ni le ni kathay nuh e, pastor, deacon nunc, thaymaimei nunc le twni, pampo le twni dungc kariuna kathaymei hei mpeyna khan thu gay. Heikumna Bible kathaymei hei min khit min khit min khit khina tagutmei hei Ravguangc khou rui kahouhmei the. Ganvsaekc rui sa bam khatni nuh e, ai thu arup ariammei le, aniu kumna kathayna bam di the. Hei ta ni sw tang the tu e. Pou bam di the tu e. Kiro ai salou ni e, ai ni mi hei tingkum sui tamruh daw kumna pou gu di the, tingmik pum hei poumei rui na akhang thu atuang panty, atuang career athau swna pou bam di the. Tiki ai sakhi swna salou ni e. Tingkum pum ai poulou kamei ta pou dat sini, kabo hei haplou hei, kabo hei nai hei, nai hei, dai hei hei e. Thei kum ta ai poulou kan the, thay the kabo ta ni twna heikum lou kan ni thu, hei tuang Bible hei thu latrik baihmei lan cham puni the. Ki Bible hei thu latrik baihmei lan cham mak ge. Ringctan tana bammei tingkum 2000, 3000 kumna pou bam sini, ring a, gaeng a na bammei tabui sw tin chau tu the. Thei kum, arui na behap towloumei ta sei kum hei pou dat ri the. Kabo dan thanna, hianna, than bu dat tuang. O, kum bu de ni. Kabo akhatna khou rui na taanv mak ge. Kaganv kathui ring a, aniu khang gaeng nimei, gay nimei tei, kabo hei bai bai baina, mbu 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 mbuna, hei tuang Bible hei aniu khou tithaylou e. Angangmei tuang the. Heikum twna Bible kathaymei hei mbu layna, Ravguangc tuang khwan sw nina, Ravguangc rui na asei hei kum ta sei kum hei akhang tabui chulou ta gay puni cho twmei tuang Ravguangc khwan ta chu ne twna, achwn athiak kaguay luaklouna Ravguangc khwan ta na kha chu ne twna nkingmei hei aniu sw khou twmei tei salou ni e. Kaganv gay thang thu, ai ni muay the. Bible hei Ravguangc tuang lat hei pou rap tuang kang khou, ai rui kahawmei, ai rui chwnmei khou ta kailou khang ta na kha kariang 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 a, kariang guang tang mak ge ta, kathia khou kariang a, ai rui kahawmei, ai rui ningmei khou tei luailou khang pou bam tuang, kathay bam tuang. Mi tei tu Ravguangc tuang khwan nking mak khe. Mi tei tu mei rana tuang chwn, mei rana tuang khwan nking bam di the. Kummei zaeng rui Ravguangc tuang lat kathaymei hei kathay guang kan the, kathay guang the. Tiki kathaymei thi hei ni baihmei khou tw tuang the. Minmei na kathuk khou tagu khou twmei thu, aniu rana aniu tuang khwan chu, aniu rui na chwnmei khou tei, kailou khang pamei ramh mak, kathaymei ramh mak, Ravguangc rui na tabui si salou puni cho twmei tang king lana, aniu tuang chwn aniu rui kahawmei kaguay luklouna Ravguangc tuang khwan tana kha nking khang twna, aniu tuang lungning kaguay lan pat lana Ravguangc tuang lat hei kathaymei hei kage nai the. Mi tei Ravguangc khou rui na ramh guay kahawmei tuang taanv mung daihmei khat the twmei salou ni the. Kham chuimei khou kalummei, kalummei hei ni Ravguangc khou rui na kahawmei the. Kalummei hei sa kamei kumna, cho, kalum guang bam di tha, laukhwan tingzin, tingzin pum family worship, laukhwan chaeng a, arana kum kalum, kalummei tuang ta mak e. Mbu layna kalummei akhou ni pumtan nai ta thay the. Ai rui na rav kalummei guay, naimei guay guang tang rap, guang tang rap, ramh gaymei thu guang tang de. Kalummei thei, kathiak kalai dong khang mak khe da twna kakhan mak khe ni nuh e. Tiki thu, aniu tuang kalummei ta ni, takumhna ai kalum kan bo twmei ta zauc khang kage nai. Thei kum ai kumna Ravguangc tuang lat kathay kan bo, mi khang sw mbu ni twmei kumna, sei kum hei, atuang kalummei panty khou ni ai mbumei ni, mbumei ni tu, nang thei kum kalummei tuang thiak tei zauc han kei dat khang kage nai. Ai takumhna kalumlou kan ta, takumhna Ravguangc khou kalum ra bo, ni, takumhna huayney bo, hei kaguay tei zaucna sw khang kage nai. Lang kiu thei kum ta thu ai hei huayneymei saruk hei mei ning the. Ravguangc khang kummei tiilou o, hei kummei tuang talou o, hei kummei tuang swlou o twmei tuang neimei sin, neimei rui gay mei the. Sei kum thu, Ravguangc ta kaling a kalummei tuang mung khou rui gay mei ni the. Ravguangc ta thuanmei, Ravguangc ta buanmei, Ravguangc hym khang taanc patmei, sa patmei hei mbumei ni the. Atuang ram kalum hei katinna kha mbumei ni the twmei tuang hei, aniu naina kalummei panty khou ni mbuna tagutmei hei Ravguangc rui kahawmei tuang mung, Ravguangc rui kahawmei tuang taanv dai khat the twmei tei kumna salouna taanv kan ni the. Nzianmei nunc guay le, ramh guay hei, ramh guay hei aniu tuang lat than kahaw khou, sa kailou kamei tuang lat than guay khatni taanv nimei mung, sa nimei kummei tei taanv nimei tingkum katang khou sw nimei kaguay hei Ravguangc khou rui na kahaw khang kage nai e. Ravguangc khou kahaw nimei twmei thu, aniu hei Ravguangc khou khuk sung kaina, aniu paap guay kalauh lana, kuaklou khang aniu paap lun thayna, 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 karaeng tei twna khat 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 kasing phuna Ravguangc hu khou kuaklou khang naimei tei daic liangmei mung the. Ravguangc rui kahaw nimei, Ravguangc tuang lat kathaymei hei thei kum ni kathay guang the ki rey khou kathaymei kasung minmei na gu ni the, kalingna Ravguangc tuang khwan kha sw ni the twmei tuang ram kathay ta kathay khou, kalummei hei ni mazi khang na kha kalummei ramh mak nga. Ntaw hei kariak kumna aniu sw bammei kummei ramh mak nga. Kaling kachang na lungning sing khang ra kalum ma, huayneymei saruk khang sw, Ravguangc ta thuanmei, Ravguangc ta buanmei, Ravguangc hym tidaihloumei tuang ram kalum khou tei taw ni the twna Ravguangc khou rui kahaw rap tu khang khou aniu tuang lat than guay ta kamei rui na dawlou puni de, than thik thing a dawlou puni de. Heikumna hei tuang tingkum hei Ravguangc rui ningmei khou, chwnmei khou khatni neihla zaeng gaymei padikmei kum sw puni e twmei tei salouna taanv kan the. Chulou thayloumei kathuicna khou Ravguangc Bumaengh rui na mbuna kachulou datmei sw kan diu. Aniu rui ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei ta rui na lamluailou puni tho. Jisu zanc khou rui na. Amen.